Генферон Лайт. Вирусқа қаршы иммунитетке жардам. Дайын балай кетчінде, Бұляйте депіз сентірде, Келіп біз менен бірге, Өтта біле, Чоңқыз келгіле, Біз менен бірге біле гіле. Эй, Қаяққа? Славянға. Эй, алдында кеп өтемген сен Славянға кем алмақ ле? Эй, мен деген целеустремленный адаммын. Не стремленный? Асаға қақшық болса ле олды. Ой, анан кейін целеустремленный таксист боласың, а? Өзің таксист болып қалбанын? Эй, мен таксист болбаймын, жизни болбаймын. Мен деген бизнесменмін. Бизнес? Жомарт, ұғатасын? Бизнес үшін связь керекті отам. Связь үшін сұға. Сенсіз өткен көздеріме қазақсың. Көргім кел. Жомарт, түшіндің бұ? Ей, мен кем көсілі отам? Бар, таныш көсен бе? Не? Тәтті қызды қарасаң? Езіл бей, нормальна қарасаң? Нормальна қаратым, танышасың бі? Бар таныш. Демем не, өзім бар танышып келейім бі. Қандайсыз, мен оқытас? Қайсы факультетті оқыс? Чоңғыз. Сіз намек түшінген жоқсыз ба? Қандай жоқ? Егер мен ұншық байатсам, сүлешкім келбейле дегенді түшіндіреді. Қандай жоқ? Ұшындай жоқ, көрбелес бі кіте оқуатам. Оқи бір? Оқи берем. Оқи бір. Адан? Тақырмын ғой бұл. Бұл бет қой. Сізден еға шақыр көресің бөлік? Жіндісің бе? Менделер арамық бұл. Красавчық спортсмендердің арайт бұш кек. О, бірақ сен аңдай месің бе? Қандай емесін? Емі, спортсмен емесін ба деген де? Ей, аты емін? Диана. Ей, 100% жігіті бар болыш керек. Ой, маңдай қыстырын жігіттер болды. Аның маңын үстіне байдың балдары мен сөйлешет болыш керек. Ишо, ал бала мұны жақшы көрбейт, точно. Ей, ишо, аның... Қызлары толтыру ұш керек. Ұшынды байдың балдарын ашы түшінбеймін дей. Дианадай сол қызын болса, үлі ойнерсе қылмақ бұл не? Ауа да. Мен де үлі. Башқа қызлары ашы қарбайды болсын. Агентте жасып көрдің бұл? Жасып көрдің, запрос принимат етті ойды. Сүретіңді өзгөртіп барбайсың ба? Сүретті өзгөрті өлі жазығам. Күжін пөтінің сүреттің оқығам. Ей? Бұл бұғайды. Аны досын сүреттің қойып көрді анда. Жанында қыз. Жанында қызын оу. Ақырымдан шыға бір. Таракан! Қана! Тамашылап қойдың жан. Адик! Тамашылап қойым бай. Жүр. Қачан келеміз? Дағы, екі оқалды.
Все, келдик. Та-дам! Блин, Джан, чен ли койсан болмок? Джан, койч? Все-таки годовщина го бізде. Темне жаққан жоқ па? Жоқ, жақты. Просто көп ақша қораттың оқшайты. Жоқ, бір дағысам кеткен жоқ. Олды ойчы? Чын ли айтып отым, ти баха мен айбады жардан беру өдем ой. Анда точно жақты. Жан. Мен сені баяққа жөнілі шықырған жоқтым. Әділет! Ешім ол, Мерим. Сен маған. Тұрмышқа шығасың ба? Ауа! Айяуай жақшы көрем сен. Мен дағы. Кел тағып көрі. Ола? Бірақ. Бірақ? Апам менен таныш емессің да. Жан, как раз ұшын мен танышам да. Жоқ, просто апам башқача адам да. Не, апаңдың үш бұты бар ой. Жан, қойшы емін. Емін кастингтерге барғанда әлі апаңдың кастинг өтіп қойым. Мен білемін де мен сен кастинг беріңді. Жан, кел настроениені түшірбейлі. Бүгін майрам, майрамдайлі. Мақ. Аспе қатыр. Еші өн жақсың ба? Жақ. Адик, рахмат. Қайсыл, Адик? Мұндан әрі мен сен күйең мінді. Рахмат. Күйем. Соң сюрприз болды. Бұйырса чоғы жашағында, күн сайын сюрприз қылып тұрам. Се, ладын, ешіп кеттің ғой. Ой. Жеткенде обязательно шылқы, е? Е, братан, үйгі нормал жетсіп қойын, өмірің жатып қалдың. Молодец, ай. Жақшы болған тұруы. Ошуанын, немен той үсті ресторан өткізесті, ә? Қайдағы ресторан үйден өл өткіріз. Малды сояуыз, атуан чақырауыз, құдан тозауыз дегенде. Жо, ата, ем... Не ата? Еч пережу әдетпе, ә? Тозауыз құдан. Керек құсы, өзім тамада олу ем ол. Мауғылемді алып шығауыз, елеміз. Жазауыз, әділе. Мен ватамынынчы. Плюс... Емелі әйгелім баланы? Мерим. Адрек плюс мерим. Баравар лыныбы деп. Лыныбы? Не лыныбы? Любовь на веки деп отсы. Ата қойыңызшы. Хе-хе, соның бұрат, қырқпачы. Генферон Лайт. Құрамында интерфероны бар Генферон Лайт иммунитетті жөнгі салу үші қаражат. Генферон Лайт бардық респираторлық вирустық инфекцияларға қаршы. Балдар жана ұмырқайлар үшін қолданылады. Генферон Лайт. Вирусқа қаршы иммунитетке жардам. Мен ал менің бүгін точно танысам, ё-мойын. Аз аңықы, мана сөйден аңдайын физкультура. Оның ұшын доғарым оғасам мүмін? Танышпа қойдадат қодың бөлі? Оты именно. Танышпа қой қоды бөлі? Мен принципке тұрып бұл, аяғына сен жетем айтып қойын. Мен көл ғыт көресің ба? Хе-хе, доске. Егілі қанда, доске. Рахмат, рахмат. Кішіне дос той болып, кішіне мұндай. Кенгенш беріп, поддержка тәйіп қойсан болу? Неғыл кенгенш бермейлім? Мұндай, ем. Жома, сен красавчықсың, давай, давай, жаса, делай. Мен саға ешенем, дөк қойсан болу кішіне мұй? Жома, сен красавчықсың, давай, давай, мен саға ешенем, доске, давай, егілік. Болды? Тупойсың, е, ем, ем. Умныймын.
Точно! Сен умнысың да, сен дағы. Жардан беріп қой аға. Қандып? Мен бір кісімен мойын танышқам. Ал сабақтарын бүтір албай жүріп тұр. Анын бардық разводторына жардан берген. Аа, ой. Бірінші курс болып тұр, бүт бары беш кен бе? Өлі оқу еткен алай, ботаник кен, бүт бары бұтырат ақ кен. Староста болады бұл жаңағы, группа болады. Староста! Анда ертең ректор болады қой, батылы. Ошо, қой сөйле бүттім мен бүт бары, бүттет. Бүттір әптет. Мо жаңағыз қой. Ана? Не? Аз барам мен түшіп тұрсам. Сенсіз өткен көздеріме Ой. Базар жоқ, базар жоқ. Не екен? Деме екен? Жөліне кетеп, өлі екен маяғы. Қызықты екен. Не, өлі қызықты кетеп екен. Геометрия ғой. Не олды сізге? Информатикада нағай балдарға бағы өлі қыздарға қойып өткен. Ал ошондай. Бірақ мен жақшы көреді. Сен дейлерді жақшы көреді. Сілеш бірейін бе? Бір сөзің сілеш бірі қолмады, батылы. Керек жоқ. Мейлі анда. Сілеш бірейсің бе? Сілеш бірейін бе? Азыр сразу барсам, сразу беш қойып бірі. Сілеш бірейін бұшын? Ондай керегі жоқ. Маға пропуск келе бересенші, қалған өзім тапшыр олам. Оққысы келбейді ауы, ә? Оққысы келбейді. Мына мен ұғат. Мен мұл универді теріш аламын, ә? Бүт бар менің вайс-вайс, чеки-пуки тарса тұрса. Сені бірінші көргенді райондың бандит балдар кенді полиғымды жақында танысам. Башқа жекемін бе? Шында өлік бәнсің. Сіз атығы жарқын ай, е? Ауа. Сенде ерсім олау? Ауа. Мен атым Жомарт. Жыл пятница ден студенті бар ауысы. Аяқта бар олады. Маған ғызық мүмес, мен айтпадым мен саң. Сен түшіме қалдың құшы, аяқта бар олады дейм. Яңы да қоғым. Білесің қой, мен ішпейм. Давай, ген. Мұнайым бұл башқа сөз. Мұн деген жай шашпай жет. Кинолар дұшында әлі жатқа? Емал деген орыстарын киносы да. Не ол? Лиски. Ресон кәне?
жыл болсун, он жыл болсун бары бир. Өмір деген бір саат жалып сезілбей. Ұлым, қашы. В смысле қашы? Ну, саған. А что, ты пообщаться хочешь? Давай слышу. С тобой, что ли? Руслан, ты что делаешь? Ты больной, что ли? А что он меня толкает? Ошондо сүйлөшкөнүңөргө канча жыл болду? 2 жыл болду. Каякта иштейсиң? Актерский факультетти бүткөн болчу. Буюрса эми киноларга тартыла баштайт. Бул кантип тартылат? Эгерде сүйлөгөндү билбесе дейм да. Сүйлөйт просто. Простите. Ана Реже. Мен сиздин кызыңызды аябай жакшы көрөм. Просто азыр кичине толкунданып атам. Түшүнүктүү да. Ошондо кызыма предложение кылыпсың. Аны билем. Кызым сага макулдугун бериптир. Аны да билем. Ошондо бүгүн сен кызымдын колун сураганы келдиң да, э? Ооба, ооба. Жакшы. Свадьбаңар каякта болот? Үйдөн. Бизде айылда чоң үй бар. Ошо жакка бүт коноктун баары батат. Анан шаардан досторубуз менен бир кичинекей кафеде өткөзөбүз. Кичинекей. Түшүнүктүү. Ошондо силер эне атаңар менен жашайсыңарбы же? Апам кичинекей кезимде каза болуп калган. Кечирип койчу, мен бул жөнүндө билбептирмин. Эчтеке эмес. Атам айылда байке эжелер менен чогуу жашайт. Өзүм мурун эле келгем шаарга. Буюрса биякта иштеп, анан мээрим экөөбүз общежитиеде жашап турсак, анан кийинерээк өзүбүздүн квартирабыз болот. Жакшы, түшүнүктүү. Анда балдар мындай сүйлөшөлү, э? Азырынча сүйлөшүп жүрө бергиле. Бирок үйлөнгөнгө силерге азыр эрте. Мен каршымын. Эми балам, сен биринчиден окуңду бүтүр. Сен кичинекейсиң да, азыр эч нерсени билбейсиң. Анан жакшылап ойлонуп көрсөң, балким сага башка жигит керектир. Башка жигит? Адилет. Түшүнсөң, мен кызымды өзүм жалгызчы. Мындай жашоого тарбиялаган эмесмин. Кандай жашоого? Мам, болду гачы. Мен силер мынтип айтарыңарды билген эмесмин. Кантип айтарымды? Эй балам, сен эмне ушундай жашоону кыялданып жүрдүң беле, я? Ойлонуп көрчү. Свадьбаң бир тоонун түбүндөгү айылда болсо. Мам. Медовый месяцың общежитияда болсо. Өзүнчө эле бир жомок. Отуруп алып миң бүркүн жазбайлыбы? Эми кечирип койгула, мен миллионердин баласы эмесмин. Кечире албайм. Бай болбосом да, зато кызыңызды аябай жакшы көрөм. Кызыңыз үчүн бүт нерсеге даярмын. Ийинде. Балким банктан орсун. Жок, кереги жок. Эми мындай бир үйлөнөрүн астында жакшылап бир ойлонбойсуңбу? Деп бутум деп турганга бир демем барбы, жокпу деп жөн эле үйлөнө бербейт. Силер үчүн эмне сүйүү эчтеке чечпейт? Эч нерсе чечпейт, Алена. Сүйүү деген өтүп кетет. А мон кедейчилик эч качан кетпейт. Кедейчилик? Мейка, сен эмне унчукпайсың, бир деме дебейсиңби? Эмне деп айтмак эле?
Қызым түшін отады да, енесі тұр айтып атқан. Түшіндім барын. Сілерге түшінелі мұнда кедейді не керегі бар? Жақшы қалғылы. Мұна көрдің бұл? Еш нәрсе бол өлікті қолын түшіру, барына мақұл болып қалды. Ай, қой отыр, бір нәрсе орып бірейін, апшы жүйтсе да ашқасың да. Отыр. Мам, не деп саудыңыз? Балам, жақсылап ойланшы. Не деп ойланайын? Жоқ, сен... Сен жақсы білесің да, сенім не... Мен жаңа атаң менен жасаған жасылуыны қалайсың ба? Мам, қанша жау айтам, әділет анда емес. Барлы анда емес. Саға деген достойны еркек керек. Мам, бомшты мне қаласың? Мам, мен бойымда бар. Жақшы еще сотрясение болған жоқсың. Врач айтты, екі күнден кейін повязкаңды шешсең болады. Рахмат мен барып келген. Мен қантип барбай қойды. Мен үшін тусовканың бары қалып қалды ұқсайды. Қайдағы тусовка? Жаққан жоқ маған. Қойшы. Ақырында байцовский клуб жаққан жоқ. Да. Сен маған бірінші курстан бері жақшысың. Қойшы. Абай, резко қоймалдавачы. Қандай дейсің? Бірінші курстан бері жақшысың дейсің бе? Ова. Просто сен мені қарабай жүрчісің, бәлкем. Мен саға жақпаймын ғой деп ойлап жүргім. Мен просто ұялатқымды. Ұялбаймын. Кішіне басмелей ойлайсың. Басмелей? Ова. Кешір! Білейін, абай! Кешір, қойшы! Қаты дейді! Ой! Қандайсың? Көріп қалдың, а? Бұл саға. Ох, рахат! Ақша көп қораттың ба? Емек өзімін жүрген үзге кішіл болса, қантып белексіз келмек әлі. Мен білесің ба? Жан, оқыңғы восстановление қылдың ба? Мен оқуайын да. Айтпадым өлімен сақ, оқытын деген ба қалайым, тем болай күзінде үйленген атсақ. Жан, мен айтпадым білемен, практикам бар, дағы оқуайым деп. Ой, біз үйленгенде сен іштебейсің. Іштебейлі қойсаң қот, барын өзің қылам, бізде бар жақшы қот. Мен антып жашағым келген жоқ. Сен бейтасың ем аға, е? Міне білбейм. Жұмсан көзіңді. Міне аға? Жұмсан ем. Дүрсең ем. Аққа. Жұм көзіңді. Ачпай е көзіңді. Жеттік бі? Жеттік, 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 жеттік. Ач. Та-дам! Отыр. Қаққа. Бияққа? Машинеге. Жаң алдың ба? Шен мәй аттың өлі? Мұна, мұна бүгін алдым. Емі, іштей баштасам, өкөз жырғап жашайыз, мұның артымен үй алағыз. Қай сақча қалдың? Емі, менде кішіне ақча бар болды жоқ? Анан қарыз қалдым, бірақ ал қарызды. Емі, тіліп салам. Отыр бас. Достор, мен қарманым сериалда белек алғанды жақшы көреді. Бұл саған. Рахмат, жаным. Негізелі айымдар белек алғанды жақшы көреміз. Ал әне біздің башқы дөмірчіңіз Елизавета құрылыш компаниясы сіздер үшін соның белек дәрдіп қойды. Егер де сілер Елизавета құрылыш компаниясынан үш бөлмелі байтер алсаңар, тұрмыш тіречілік техникасы белеке беріледі. Қиялыңыздағы үйді Елизавета үйлерінен алыңыздар. Шашылғыла, күнден-күнгі бәтерлердің саны аза үйді. Жана саға, емеге. Бүгін бірінші сауға келігім. Өзім жазағын. Торт. Шынырлы өзім жазадың бі? Ау, жеп көрсін. Ммм,
мықты. Айвай дамдо. Слушай, сен ошончолық таланттуу экенимди билген эмесмин? Кээде жасап коесуң ишти. Поор болбойсуңбу? Ойлонгом мен бирок. Абай, сүйлөшпөй деп билем. Сен өзүңө көбүрөөк ишенишиң керек. О. Биз сүйлөнсөк, тамакты сен жасайсың. Чын? Элестет? Шеф-повар Абай Муратович. Звучит? А? Видишь? Диан, привет! Абай, привет! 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 Идите. Спасибо. Смотрите, девочки, что он приготовил. Не дедин? Боим да отедин. А мне ганч айтып салдын? Мам, да билем го. Башкача да айтсам, макулдугун бермегенбиз. А кийинирек не кылабыз? Ичиңе жазыксыз болуп жүрө беребизби? Кийинчерээк чынын айтабыз. Же айтпайбыз. Эми үйлөнгөндөн кийин багдарыбыз болот да. Ай, Мека! Адик, эмне утасың? Сенин апаң итак эле мени жактырбайт. А могу алдаганын сөйлөсө тем более жаман көрүп калат. Эми сен алдаган жоксуң да. Бардык күнөөлөрдү өзүмдүн мойнума алам. Ладно. Бирок свадьбабызды мен өзүм кылам. Сенин апаң мага такыр жардам бербесин. Мека? Тойго эле жардам берет жан. Ресторан и все. Калган бүт баарын өзүң кыласың. Мека. Алдырса ору болгон жок, мен көтөрүп алайынчы. Жок жан, жеңил эле. Абайлап басай. Чарчап кеттим жан. Эмне болду, эмне болду? Эчтеке кичине тырттыралчы. Нормально эле? Ага, бир аз чарчап кеттим. Баары жакшы болот точно. Мына ушул районунда. Сонун район. Бүт маршруткалар келет бияка. Могул үйлөрдүн баарында бизге окшогон бүт квартиранттар жашайт экен. Ошондуктан биякта кичине жашап туралы квартирада, анан баатырыбыз төрөлсө акча чогултуп үй алабыз. Эмнеге баатыр? Кыз болуп калсачы. Ой, могу эркек атыпчы, эркектен эркек төрөлөт да. Квартира канча экен? Басуу. Нормально эле. Болдубу, эс алдыңбы? Жүрүп кеттик. Давай. Район жакшы экен, ресторан мана жакын да. Супер. А подъезди кандай экен? Подъезд эми аз көрөсүң да. А кошуналарчы? Квартиранттар экен. Көптөн бери жашайт экен, 3-4 жыл болуптур. Эми вроде жакшы эле. Жакшы таанышабыз керек э? Эй. Ой, жакшы. Жакшы турасыңарбы? Жан кошунасыңарбы? Ооба. Ээ, салам алейкум. Алейкум салам. Кандайсыңар? Жакшы. Ий, кутпасын. Рахмат. Рахмат. Карамап турай. Бир подъезд болуп турбайсызбы? Эми шашпай таанышабыз да. Ооба. Ээ, макулай. Жакшы адамдар окшойт э? Таанышалыш керек. Вроде да. Чудо, подъезд анча жаккан жок мага? Жаңы кошуналар. Эй, могу футболкага рахмат. Сонун кыйгарчы жоома. Ушуну эле кий алчы, а то беркине канча 3 жыл кийдиңби? Сүзүлүп кеткичи. Эй, мана өзүм алганмын. Кел көтөршөйүнбү? Жок, өзүмө төрөт. Мам, почти жарым жыл өттү. Кечке элестете бересиңер, болду кочу мам. Жок, канча жолу айтам, ал билген эмес. Это я придумала соврать. Ладно, мам. Эки сааттан кийин даяр болуп калабыз. Давайте. Келдиңби? Чемодан жок экен. Пакетти алдым. Только мо замочкасы иштебейт от. Аябай жакшы көрөм сени. Эй, жүр, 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 батырак. Аны кобуз чадың, берсең. А, могул жерин кайра иштебей калбадыбы?
Айтчы, ушул общаган эмнеси жакшы? Кошунолор жакшы. Жаңы үйдө деле андай кошунолор табабыз. Балким сен Адилетке да түшүндүрүп коёрсуң Адилетин туш эмнеке. Кайра биз эле текшергенге келет да мага. Бул квартира апамдыкы. Ошону унутпачы. Мен башынан эле айтпадым беле общага жашай бербейли. Апаңдын үйү деп кечкере эле айта бересиң. Бирок өзүң эч нерсе кылбай эле отурасың го. On the bed above the sheets, no one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes. Я посмотрю. Это да. Ну, андай жете. Калаган жагын эрөөсүн. Эмдиреп келген ба? А, жана неме? Чоңсоро жок бу? Өзүн атты келби кылып турган. А, ой. А, жо байкам мен да кетип барат, жигит менен гүлөйт деп барат. Жигит бир аз. My head upon your shoulder. Кызлар карап, кайра эле үйдө болосуң да. Өзүм иштейм. Кандай чөзүм иштейм? Бизнес ачам. Берип тура бербейсиңби? Болбогон эле акча го берем да эртең.